Korinte nihna a lian 12. Ka kisial lailai ding hi. Met nading bangmah a om kei zongin Topa tung pana mangmuhnate le kilaknate ka gen lai ding hi. A kilato Khrist sunga mi khat ka thei hi. A beisa kum 14 lai-in van thumna a kilato, a pumpi in maw, a pumpi loin maw cih ka thei kei a, Pasian in a thei hi. Hih mipa ka thei a, a pumpi in hiam, a pumpi tawh kikhen hiam, ka thei kei hi. Ahi hangin Pasian in thei a, Paradise ah kilato hi. Amah in genkhiat theih loh nate, mihing gen dinga kiphal lo nate a za hi. Tua bang mipa ka kisialhpih dinga, ahi hangin kei tungtangah ka thanemnate lo ngal ka kisialhpih kei ding hi. Thutak gen ding ka hih manin kisial nuam leng zong mihai ka hi kei ding hi. Ahi hangin ka thugen le ka nasepna in a kilatsak zahvala kuamah in hong ngaihsut loh nadingin ka kidawm hi. Hih a lian pha mahmah kilaknate hanga ka ki-uatsak luat loh nadingin kei hong gimsak ding ka ci le sa sungah ling khat, Satan thupuapa khat kei hong kipia hi. Kei tung panin tua hong kilakkhiatsak nadingin Topa tungah thumvei ka ngen zo hi. Ahi hangin amah in, ka hehpihna nang a dingin kicing hi. Ahang in thanemna sungah ka vangliatna kicing hi, hong ci hi. Tua ahih manin Khrist vangliatna kei tungah a om theih nadingin lungdam semsemin ka thanemna ka kisialhpih ding hi. Tua hi a, thanemnate, simmawhnate, thuaksiatnate, bawlsiatnate, haksatnate sunga ka lungnopna Khrist hang ahi hi. Ahang in ka thanem ciangin ka tha a khauh hi. Keimah le keimah mihai kong kisuah a, ahi hangin note in tua banga nong bawl uh ahi hi. Note in kei nong phat ding uh ahi hi. Ahang in bangmah ka hih loh hangin sawltakpi pente sangin neucik zong ka niam zaw peuhmah kei hi. Sawltakpi khat kiciamtehna limte, a lamdangte le na lamdangte note lakah lungduai takin kibawl zo hi. Note adingin vangik ka suah lohna lobuang pawlpi dangte sanga na niamzawkna uh bang om ahi hiam? Hih ka tatkhialhna hong maisak un. Tu-in a thumveina note kiangah hong hawh dingin ka kithawi zo hi. Na neihsate uh deih ka hi kei hi. Kei deih note hizaw na hih manun note adingin vangik ka suak kei ding hi. A taktakin tate in nu le pate ading a khol ding uh hi loin, nu le pate in tate ading a khol ding uh hizaw hi. Tua ahih ciangin note adingin ka neihsa khempeuh lungdam takin pia-in kei mahmah nangawn ka kizang nuam hi. Ken note kong it semsem le note in kei hong it lo semsem ding na hi uh hiam? Tua pen ahi hi. Hi mai ta hen. Note adingin vangik ka suak kei hi. Tua hi napi khem siamin note khem bawlin note hong man ka hi ve maw? No kianga kong sawlte khatpeuh zangin a metlakna-in hong zang ka hi hiam? No kianga pai dingin Titus ka kun a, i sanggampa kong zuisak hi. Titus in note a metlakna-in hong nei lo hi, hong nei ahi hiam? Ka lungsim uh kibangin lam khat zuikhawm lo ka hi uh hiam? Note tungah kote a kihun hi loin hong ngaihsun lai na hi uh hiam? Khrist sunga omte bangin Pasian mitmuh a thugengen ka hi uh hi. Tua hi a, kong it lawmte aw, ka hih khempeuh uh note thakhauhsak nading ahi hi. Ahang in kong pai cianga note na hi ding uh kong deih banga kong muh loh khak ding le note in kei ka hi dinga nong deih bang uh a nong muh loh khak ding uh ka lau hi. kitotna, kihazatna, heh a kiselnate, kipawlkhennate, kidaihsakna, kigensiatna, ki-uatsakna le buaina a omkhak ding zong ka lau hi. Note kiangah kong paikik ciangin ka Pasian un note mai-ah hong niamkhiatin nidanga na khialhnasa uh kihhuai gamtatna, numei pasal mawhna, hukluatna, lanluatnate hangin mawh napi a kisik lo mi tampite hangin ka dahkhak ding ka lau hi.